Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa ia naʻa ne fokotuʻutuʻu ʻetau hoko mai ki he māmani ko eni, mo ʻetau foki ange ki ʻapi. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, ka ko e husepāniti, ʻo ia ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ke fakahoko hono tatala ʻa hono maka fakamanatu. Fakahoko ia ʻi hono ʻaho naʻe finangalo ai ʻa e ʻOtua ke ne hoko mai ai ki he māmani ko eni. Tapu ki he faifekau taki e Feohiʻanga Moʻui Foʻou ʻia Kalaisi, Vahefonua ʻAositelēlia, Faifekau ʻApitanga Lotuvea. Tapu atu ki he faifekau sea, Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi. Pea pehē kiate kimoutolu kotoa pē, kau faifekau tau ʻi he malumalu ʻo e feituʻulaʻā ko eni, koeʻuhi ko e kaveinga ko ia ʻoku tau ʻi heni ai. Tapu foki kia ʻUluiki Peta pea mo e fānau, fanga mokopuna, mo kitautolu kotoa pē kāinga ʻofa kaungāmeʻa ʻoku tau ʻi heni ʻi he hoʻatā ko eni, pea tapu foki kiate kinautolu ʻoku tatoka ʻi he malaʻeiki ni. Kau fakaongo atu pē ʻa e anga ʻo e kiʻi polokalama nounou ʻo e houa ko eni. Ka hili pē ko ia ʻeku fakahoko atu ko eni, ʻe lau leva ʻetau himi, pea ka hili e himi, ʻe fai ʻetau lotu, pea ka hili e lotu, ʻe hoko atu ki he lau ʻetau folofola. Pea ka hili e folofola hono fakahoko atu, ʻe tatala leva e maka, pea mo e ouau ʻo e keke. Pea ka hili ia pea fai he fāmili ha hiva, fakahoko atu he faifekau ha kiʻi poupou nounou, pea tau toki fakakakato ʻa e feohi ʻo e houa ko eni. ʻOku ou kole kiate ia ʻoku ne fakahoko atu ʻa e ʻuluaki e himi ʻo e houa ko eni ke tau hoko atu ki ai. Mālō. Ko e folofola himi ʻe kamata ke tau feohi he ʻaho mahuʻinga ko eni, ko hono fakamanatua tatala maka kau fusi kolomalu. Ko e 540 ʻo e himi, 540, mou meʻa hake ke tau hiva. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻIo. Kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Ke u ʻilo ʻenau fiefia, fanongo ʻenau lau, he nofo langilangiʻia, ʻalofi ʻo e hau. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he ko he tofa hala hotau hala, ʻo fou he mamahi ni, kae maʻu ʻa e pale. ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he ʻofa ʻofa he ʻuma moʻui, ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e meʻa ia ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi koe ʻo ʻitāniti, ko e Tuʻi koe ʻo taimi. Ko e ʻEiki aoniu ʻa e ʻAfiona, ʻoku fakaleveleva ho finangalo he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai ni. ʻOku mau ʻi he feituʻu laʻā ko eni, ʻo makatuʻunga ʻi he pule aoniu ʻa e ʻAfiona ki he pilikimi pea mo e fononga ʻoku mau fai ʻi he māmani ʻoku mau ʻi ai. Pea ʻoku mau fakatahataha mai ʻi he houa ni. Naʻe toka mai ʻemau fakakaukau, fakataha pea mo e fāmili mo ʻenau ʻamanaki ki he mōmeniti ko eni. Ka kuo fakaʻatā ia ʻe he ʻAfiona, pea ʻoku mau ʻi heni ke fakakakato ʻa e kaveinga pea mo e ʻuhinga ko ia ʻemau fakatahataha mai ʻi he houa ni. Ka ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e kei fakakoloa kimautolu ʻaki ʻa e faingamālie ʻo e moʻui. Pea mau ʻi heni, ko ʻemau manatu, koeʻuhi ko homau kaungā pilikimi ko eni. Kuo toka, kuo foki atu ki he ʻAfiona, siʻi Kaufusi Kolomalu. ʻOku mau ʻi heni ʻi he ʻaho ko eni, ʻo fakatatau ki he fokotuʻutuʻu ʻa e fāmili, ke tatala ʻa e maka fakamanatu ʻo ʻene kaungā fononga fakataha mo kimautolu he taʻu ʻe 72 kuo hili. Ka ʻi he ʻaho ni, kapau naʻa ne kei ʻinasi ʻi he moʻui, kuo ne aʻusia hono 73. Ka ʻoku mau fakamālō mo tuku kolōlia mo fakafetaʻi atu ai pē ki hoʻo ʻAfio. Husepāniti Faifekau Titali Kolomalu, fakataha pea mo e fānau, fakamokopuna, kaungā lotu, kaungā maheni, pea mo e ongo fāmili, ʻoku mau ʻi heni, ʻo hangē pē ko ia ko ho finangalo, naʻa ke fakahā kia Sōsiua, ke fokotuʻu ha maka, ke fakamanatu kiate kinautolu te nau muiaki mai, ʻa e ngāue fakaofo naʻe fai ʻe he ʻAfiona ki hoʻo fānau ki ʻIsileli, naʻa ke fakahake mātuʻu kinautolu he hala fononga mo e ngaahi faingataʻa kehekehe naʻe fou mai ai ʻa ʻenau moʻui. Pea ʻoku mau ʻi heni ʻi he houa ko eni ke fakakakato ʻa e fakaʻamu pea mo e tokonaki mo e teuteu naʻe fai he fāmili ʻi he houa ko eni. Ko ia ʻoku mau fakaafeʻi ai pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Hāʻele mai ʻEiki, lotolotoi ʻi he feohi ʻoku mau fai he houa ko eni. Pea ʻoku mau kole ai pē ki he ʻAfiona, tuku ke ʻaonga e feohi mo e fakatahataha ʻoku mau fai. Folofola te mau fanongo ki ai, lea oʻo ai pē Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ki heʻemau moʻui. Tokoni ʻaki ia kiate kimautolu, ʻoku mau kei maʻu e faingamālie ke fononga ʻi he māmani ko eni. Ko ia ʻoku mau foaki atu kimautolu, fakataha pea mo e toenga e polokalama ʻo e houa ko eni, ke tataki ʻe he Laumālie ʻo Hoʻo ʻAfio. Tali ā e lotu mo e hū, hake atu he kamataʻanga e feohi ʻoku mau fai ni. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, naʻa ne akoʻi kimautolu ka mau ka lotu pea ke mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa. Hoko mai hoʻo pule, Fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, pehē foki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai. Fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fua pē kuo mou ʻomai. Ka ke fakahaofi kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata, pea ke taʻengata. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e ngāueʻanga ʻo e houa ni, ʻoku hā ia ʻia Siosiua vahe 4, veesi 1 ki hono 10. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono hiki. Pea ʻi he ʻosiʻosinga mālie leva ʻa e puleʻanga ʻenau aʻa atu ʻi Sioatani, naʻe folofola ʻa Sihova, naʻe folofola ʻa Sihova kia Siosiua ʻo pehē, Vahe mai mei he kakai ha tuʻunga meʻa ʻe 12, ko e tokotaha mei he matakali takitaha. Pea mou tuʻutuʻuni kiate kinautolu ʻo pehē, Toʻo maʻamoutolu mei hē ha maka ʻe 12 mei loto Sioatani, ʻa e potu naʻe tuʻu maʻu ai ʻa e vaʻe ʻo e kau taulaʻeiki. Pea ō atu mo kimoutolu ki he kauvai, ʻo tuku hifo ʻi he potu te mou ʻapitanga ai ʻi he pō ʻanai. Pea ui ange ʻe Siosiua ʻa e kau tangata ʻe 12, ʻa ia kuo ne teuteu ki ai mei haʻa ʻIsileli, ko e tokotaha mei he matakali takitaha. Pea lea ʻa Siosiua kiate kinautolu, Mou laka atu ki he ʻao ʻo e ʻaʻake ʻo Sihova, ko homou ʻOtua, ki loto Sioatani. Pea toʻo hake takitaha ha maka ʻo hilifaki ki hono uma, ʻo fakatatau ki he lau ʻa e ngaahi matakali ʻo haʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ke hoko ia ko e fakaʻilonga ʻi homou lotolotonga, pea faifai, pea ʻeke ʻe homou fānau ʻamui ʻo pehē, Ko e hā ʻa e ʻuhinga ʻo e ngaahi maka ni? Pea te mou toki tali kiate kinautolu, Ko hono ʻuhinga naʻe motuhi ʻa e vai ʻo Sioatani ʻi he ʻao ʻo e ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻo Sihova, ʻi heʻene aʻa atu ʻi Sioatani, naʻa ne motuhi ʻa e ngaahi vai ʻo Sioatani. Ko ia, ʻe hoko ʻa e ngaahi maka ni ko e meʻa fakamanatu ki haʻa ʻIsileli ʻo lauikuonga. Pea fai ʻe haʻa ʻIsileli ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa Siosiua, ʻo nau ʻohake ha maka ʻe 12 mei loto Sioatani, ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova naʻe fai kia Siosiua, ke feʻunga mo e lau ʻa e ngaahi matakali ʻo haʻa ʻIsileli, ʻo nau ō atu mo kinautolu ki honau ʻapitanga ʻo tuku hifo ai. Naʻe fokotuʻu foki ʻe Siosiua ha maka ʻe 12 ʻi loto Sioatani, ʻi he potu naʻe tuʻu ai ʻa e vaʻe ʻo e kau taulaʻeiki. Naʻe kau ala ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, pea ʻoku nau ʻi he potu ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. He ko e kau taulaʻeiki naʻe kau ala ʻa e ʻaʻake naʻa nau ʻi loto Sioatani, kae ʻoua ke ʻosiʻosinga mālie ʻa e ngaahi meʻa naʻe fekau ʻe Sihova kia Siosiua, ke tala ki he kakai ʻo hangē ko e kotoa ʻo e fekau ʻe Mōsese kia Siosiua, pea naʻe fakavave ʻa e kakai ʻenau aʻa atu. ʻĒmeni. Nautolu ko ia ʻoku nau fakahoko hono tatala e maka, hono taimi eni, mālō. Lau e lea. In loving memory of Kaufusi Kolomalu, devoted wife, beloved mother, grandmother, and great-grandmother. Heaven, the treasury of everlasting joy, forever in our hearts. Saame 91 veesi 1. Ko ia ʻoku ʻi he toitoiʻanga ʻo ʻElioni, ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo Satai. Kole pē ke tau pasipasi mai, ke lava e tatala ʻo e maka, hoko atu ai pē ki he ouau ʻo e keke. Mālō. Yeah, it's very hard to read. It's fine. Mālō, lava hono puhi e keke, hoko atu leva ki he hiva. Happy, happy life to you. Happy, happy life to you. Happy, happy life, dear grandma. Happy, happy life to you. Happy, happy life to you. Happy, happy life to you. Happy, happy life to your grandma. Happy, happy life to you. Mālō. Hoko atu pē ki he hiva ʻe fai he fāmili. Mole ʻa e konga ʻo e nofo taimi, siʻeku faʻē fofonga ʻofa ne fakalekesi. Te u lau lotoa hoʻo fōtunga fotu malimali. Ko e vai kau ʻaki ʻeku pilikimi fakalangi. Ala mai Sīsū, hiki Sīsū, ʻena ko e pununga malu. Sāpate Faʻē, loʻimata ia moʻui manatu. He fane ʻalaha ʻo mapaki kei ngangatu. Tala mai Sīsū, hiki au ki ʻolunga. He ko e faʻē mate au kae aliʻekina. Ka ki hoku hala, fakaava ʻa e matapā. Ke u ō malu ʻi he taʻataʻa kei lele pā. ʻAlā, siʻeku tama, tuku e tangi mamahi. He ko e maama eni ʻo e nunuʻa ʻosi. Foki ki he ʻEiki, tokanga ki heʻene ui. He ko e faʻē fita ia ʻo e kuonga ni. Tala mai Sīsū, hiki au ki ʻolunga. He ko e faʻē mate au kae aliʻekina. Ka ki hoku hala, fakaava ʻa e matapā. Ke u ō malu ʻi he taʻataʻa kei lele pā. Tala mai Sīsū, hiki au ki ʻolunga. He ko e faʻē mate au kae aliʻekina. Ka ki hoku hala, fakaava ʻa e matapā. Ke u ō malu ʻi he taʻataʻa kei lele pā. Ke u ō malu ʻi he taʻataʻa kei lele pā. Mālō ki he hiva kuo fai he fāmili. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo fai he sea maʻatautolu. ʻA ia ke u fakamalumalu atu ai, fai pē ha kiʻi fakamanatu nounou felāveʻi pea mo e kaveinga ʻo e ʻaho ni. Tau ʻi heni foki koeʻuhi ko e maka fakamanatu ʻo Kaufusi Kolomalu. ʻI he lēsoni naʻe lau, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fakamanatu pē ha kiʻi konga nounou pē pea mei ai, ke fakafelāveʻi ki he kaveinga ʻo e houa ni. ʻUluaki, ko e tuʻutuʻuni naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Siosiua. Pea ko e tuʻutuʻuni naʻe pehē, te ke filifili ʻa e tangata pea mei he matakali tāutaha, ke nau ʻalu hifo ki he loto vaitafe, ki he meʻa naʻe tuʻu ai ʻa e vaʻe ʻo e kau taulaʻeiki, ʻo nau hapai ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, kae motuhi ʻe he ʻaʻake ko ia ʻa e vaitafe, pea lava ʻo fononga hao ʻa e kakai ʻIsileli mei he kauvai ʻo Sioatani ʻo tūʻuta ki he Kēnani naʻe talaʻofa moʻonautolu. Ko e tuʻutuʻuni taki taha toʻo. Pea ko e kaveinga hono tō ʻo e maka fakamanatu, hangē ko e lēsoni naʻe fai, naʻe lau, koeʻuhi ko e ʻaʻake ʻo e kovinānite. ʻOku ne hanga ʻo fakamanatu mai ʻo hangē ko e lotu takimuʻa naʻa tau fanongo ki ai, ʻa e mana naʻe fai ʻe he ʻOtua ki hono kakai, ʻomi pea mei ʻIsipite, fakafononga mai he ngaahi faingataʻa ʻo e toafa. Pea aʻu mai ki he kauvai ʻo Soatani, pea nau nofo ʻo sio ki he fonua talaʻofa. Ka naʻe ʻi ai e palopalema. He koeʻuhi ko e vaitafe ʻo Soatani, ʻoku ʻau pea tafe mālohi. Lahi e tafia pea lahi e mole ʻa e moʻui. Ka naʻe tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ki he kau taulaʻeiki, fata e ʻaʻake kovinānite pea mou laka atu ki he loto vaitafe. Pea hanga ʻe he ʻaʻake ʻo e kovinānite ʻo motuhi ʻa e vaitafe. ʻUhinga ia e tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua kia Siosiua, fekau ke toʻo takitaha fakamatakali ʻa e maka ʻo tō ki he kauvai ko ē ʻo Kēnani, kauvai ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Pea tala mai leva ʻe Teutalōnome vahe 8, ko e tō ko ia ke fakamanatu kiate kimoutolu lolotonga, pea pehē ki he kahaʻu, hoʻomou tukufakaholo, hoʻomou fānau mo e fānau ʻanautolu. Tala mai leva ʻe Teutalōnome vahe 8, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ngalo ʻa Sihova ʻiate kimoutolu. He ko e fonua ʻoku mahutafea hono lelei, ʻa e koula, ʻa e siliva, ʻa e honi mo e huʻakau. Ko e ʻaho ni ʻoku mou nofo tēniti hikihiki holo. Ka ʻi ai e ʻaho te mou nofo hoʻomou ngaahi fale takitaha, pea te mou iku, kapau he ʻikai ke mou manatu kia Sihova, te mou ʻai ʻa e ngaahi ʻotua muli, ʻa e ngaahi ʻaitoli mate ko ē ʻoku tauhi ki ai e fonua, ʻe hoko ia ko e fetongi ʻo e ʻOtua. Fāmili, pehē ki he kaungā maheni pea mo e pilikimi. ʻA e meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou toki fakaʻamu ke fakamanatu kiate kitautolu he houa ni. ʻUluaki, ko e ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he kaunanga ko eni. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ʻene palani haohaoa, fisifisimuʻa mo māʻoniʻoni, teʻeki ke tanupou ʻa e ʻunivēsi. Ne palani e kaunanga ko eni ke ne hoko mai he fāmili, hoko ko e meʻaʻofa, ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa. Hangē ko e hiva naʻe fai he fāmili. ʻIkai ke ngata ai, monūʻia ai ʻa e siasi ʻi he ngaahi fakafōtunga moʻui naʻe fai he kaunanga ko eni. Pea ʻikai melie ai mo e kaungā pilikimi pea mo e maheni. Ka ko e maka ko eni, ko ia kotoa pē ʻe fou mai he potu ko eni, ʻoku lea mai e maka ko eni kiate kita ʻoku te lava mai ʻo toe mamata ki he maka fakamanatu ko eni. ʻUluaki, ko e kaunanga eni ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne foaki ke monūʻia ai nautolu kotoa pē ʻoku haʻu feohi pea mo e kaunanga ko eni. Ua, ko e maka naʻe tuʻu ai e vaʻa ʻo e kaunanga ko eni, naʻa ne tuʻu fakamakatuʻu ʻene tui ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku tala mai he folofola, ko e makatuʻunga ia. ʻIkai toe lava ha taha ʻo ʻai mo ha makatuʻunga kehe. Ko e maka ia ʻoku moʻui, ko e maka ia ʻoku tolonga. Ko e maka ia ʻoku maʻu ai e nonga, ko e maka ia ʻoku maʻu ai e fiefia. Naʻe tuʻu fakaveʻe ua ai ʻa e moʻui ʻa e kaunanga ko eni. Pea ne fata ʻa e ʻaʻake ʻo e kovinānite, pe ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻoku tohi ʻi hono maka. Mamata atu ki he maka, ʻasi mai ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua he ʻaho ke fanauʻi pea mo e ʻaho ʻe toʻo atu. Pea ʻomi pea mo e folofola. Naʻe kumuni he kaunanga ko eni ʻo hangē ko e tala ko ē ʻa e ʻOtua ki haʻa ʻIsileli ʻi Teutalōnome vahe 6. ʻAi ʻeku ngaahi konisitūtone mo e lao ki homou loto pea fuesia ia. Koeʻuhi ke hā? Ke mou huhuʻi ki hoʻomou fānau. Fāmili, Fakamanatu atu e maka ko eni, ko e maka lea mai eni kiate kimoutolu. Ko e maka tuʻu naʻe tuʻu ai e moʻui ʻa e kaunanga ko eni, ʻene tui pea mo ʻene falala. Neongo e ngaahi faingataʻa ʻo e hala fononga, ka naʻe piki tahi e moʻui ʻa e kaunanga ko eni ki he makatuʻu fakamoʻuiʻanga ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ē naʻe fataki hono loto, ko e meʻa ē naʻa ne kumuni, ko e meʻa ē naʻe tuli ki ai, neongo e tō mo humu, ka ko e meʻa ia naʻe munomuna loto ai he ʻaho pea mo e pō, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea hoko ia ko e fakamaama, hoko ia ko e fakaʻilo hala, ko e akonekinaʻanga ʻo e moʻui, ne fakatonutonu, pea ne hanga ʻo ngaohi ke ne hokosi moʻoni ʻa e ʻīmisi ʻo Kalaisi, ʻa e māʻoniʻoni fakaʻitāniti. Meʻa fakaʻosi, fāmili, ko Kaufusi ia kuo ʻosi. Hangē ko e hiva ʻoku tau fanongo ki ai, ʻi he potu ia ʻo e fiefia. Ne ʻosi aʻusia ʻe ia e talaʻofa. Ne nofo ia fakataha pea mo e ʻAlo he potu langilangiʻia. Ka naʻe ʻi ai e lotu ʻa Kaufusi. Naʻe ʻi ai ʻene tatau tuku. Naʻe ʻi ai e meʻa naʻe kole ki ai. Pea ko e kole eni ko ē ʻa Kaufusi, naʻa tau fanongo pē ki ai hono malangaʻi. ʻUluiki mo Tēkina, ko e ʻulumotuʻa moʻua e fāmili. Kapau ʻoku mou toe fie mamata ki he fofonga ko eni, fai muʻa e meʻa ko ē ʻoku tala he folofola. 1 Sione vahe 5, 11 mo e 12. Maʻu ʻa Kalaisi ki he moʻui ko e ʻEiki Huhuʻi mo Fakamoʻui, kae lava ke tau toe femātaaki he moʻui taʻengata. Ko e maʻu ʻa Kalaisi he moʻui, fānau, te mou manatu pē ki he hala fononga hoʻomou faʻē Fitani, tapu pea mo ia. Naʻe ʻikai ke faingofua ʻo aʻu ki he fakaikuiku ʻene fononga, ko e vaʻa hala mamahi mo faingataʻa. Ka naʻa ne fiefia, naʻa ne nonga, koeʻuhi ko e ʻiate ia ʻa Kalaisi. Pea talamai leva he punake, pea neongo ai pē, ko e tokotaha ko ē ʻoku ʻeiki pea pule ʻa Kalaisi heʻene moʻui, ʻoku ne tali e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu, he ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē maʻa ʻene lelei. ʻIkai ʻataʻatā ha meʻa ia pea mei he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea neongo ka fasi e faingataʻa ʻo hangē ha peau, pea kapau ʻoku ʻalomālie pē ʻo hangē ha vaitafe, ka ko Sīsū ne ako kita, akoʻi hoto loto ke te fiemālie maʻu pē. Koeʻuhi ʻoku hā ʻoku moʻui ʻete ʻamanaki, pea te fakatuʻamelie ki he ʻaho ʻe toe hoko mai ʻa Sīsū ʻo fokotuʻu ʻa e kau mate, ʻa ʻene kakai, ke ʻave ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai ʻa e potu ʻoku ne ʻi ai. Pea ka moʻui ʻete ʻamanaki koeʻuhi ʻoku moʻui ʻa Kalaisi ʻiate kita, ʻoku akoʻi kita ʻe Sīsū ke te nonga, te fiemālie, ke te fiefia. Ko e maʻu ʻa Kalaisi heʻete moʻui, ko e ʻEiki mo e Pule ʻo ʻete moʻui, te kaungā kau fakataha pea mo e punake he fakamoʻoni ki he ʻaposetolo ko Paula, ko e moʻui ʻoku Kalaisi ʻatā. Hili ʻa e fononga ko eni, pe ʻoku faingataʻa pe faingofua, ka ʻoku te pauʻia te te aʻusia hēvani pea mo e moʻui taʻengata. Ko e fakaafe fāmili, kaungā pilikimi, pea pehē ki he kaungā maheni. Fakapapauʻi muʻa ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi ko e ʻEiki Huhuʻi ia ʻo ʻetau moʻui. Pea fai ai ʻetau moʻui, fononga ʻi taimi, faiaka ai, tupulekina ai, langa hake ai. Pea fai ai hono tākiekina kitautolu Kae ʻoua kuo tau aʻusia ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ou kole, fai ʻetau hiva fakaʻosi, tau hoko atu ki he lotu. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai. Himi 19, ka ko e himi foʻou tānaki eni ʻa e Siasi Uēsiliana, mou meʻa pē ʻi lalo ke tau hiva. Ka ʻi ai ha mamahi hangē ha peau, pe nonga hangē ha vaitafe, ko Sīsū Kalaisi kuo ne ako au, ke u fiemālie pē. ʻOku tau ʻamanaki ki he hāʻele mai ʻa Sīsū mo hono nāunau, ʻo ne fokotuʻu ʻene ngaahi kakai ki hono nima toʻomataʻu. Veesi fakaʻosi, ko e meʻa kia kita ko ʻete moʻui, ko Sīsū Kalaisi ʻatā. Ko ʻete mate ko e fakakoloa, koeʻuhi ko hēvani taʻengata. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, Mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu māʻoniʻoni ʻa Hoʻo ʻAfio, pea lava ai ke mau fakatahataha mai ki he potu ni, ʻi he kaveinga ko e tatala ange ʻa e maka ʻo e kaunanga ni, ka ko e faʻē fita, ko e tuofefine, ko e tokoua, ko e kaungā pilikimi, ko e kaungāmeʻa. Kakato hoʻo fokotuʻutuʻu māʻoniʻoni kiate ia pea ke ui atu ia, pea mau fakahekeheka hono sino ki hono fale kelekele. ʻAho ni ʻoku ke toe fakaʻatā ke mau fakatahataha mai ke tatala ange e maka fakamanatu ni kiate kimautolu, ke mau mamata ki ai pea ne fakamanatu mai ʻa e māfimafi ʻo e ʻAfiona, pea mo ho fakaofo. He ko ho finangalo ke fakamoʻui ʻa e tangata kotoa pē pea ʻoua naʻa mate ha taha heʻene angahala. Ka ko hono anga ko eni ʻoku mau fakamoʻoni, ko e vaʻa hala fononga ʻoku ʻikai kehekehe pea mo kimautolu. He ʻoku ʻikai ke faingofua e vaʻa hala. Fēlea faingataʻa, ʻa e ngaahi mamahi, ʻa e ngaahi fakatuʻutāmaki, ʻa e ngaahi mahaki. Fēlea ngaahi tauele mo e ʻahiʻahi tēvolo, ʻa e tēvolo kiate kimautolu. ʻEiki, ka hangē ko e hiva kuo mau fanongo ki ai, ko e haʻanga e kaunanga ko eni, he naʻa ne unga atu ʻene moʻui ki he vakavakaʻofa ʻo e ʻAfiona he funga kolosi. Pea fai ai hono silaʻi, pea ohi ai ia ki he fāmili tapu ʻo e ʻAfiona. Pea talu ai pea mo e liliu ʻo e moʻui ʻo sītuʻa ki he māmani ko eni kae tuʻu he makatuʻunga ko koe Sīsū Kalaisi. Pipiki ai ʻene tui taʻe toe veiveiua pea fai ai ʻene fononga. Pea neongo e faingataʻa e vaʻa hala, ka naʻe moʻui ʻene ʻamanaki. Pea ne kumuni e folofola ʻi hono loto, ko e kāpasa fononga, ke fakatonutonu ʻene fononga ʻi he hala ʻo taimi. Hoko ko e maama ke ulo, pea tūhulu he taimi ʻoku kaupōʻuli ai e hala fononga ʻemau moʻui. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. ʻAho ni kuo ke fekauʻi ʻa e fānau ke tō ʻa e makatuʻunga ni. Ka ʻoku toe lea mai ʻa e maka kiate kimautolu kotoa pē ʻoku haʻu ni. Ko e makatuʻunga ʻoku moʻui taʻengata ʻoku taha pē ko koe Sīsū Kalaisi. Hangē ko hoʻo folofola, ko koe pē hala, ko koe pē ʻa e moʻoni, ko koe pē ʻa e moʻui. Pea ka tuku ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha toe taha. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e kaunanga ko eni naʻa ne fuetaki hono loto ʻa hoʻo folofola. Pea neongo e mamahi mo e faingataʻa ʻo e fononga, ka naʻa ne tali fiefia heʻene ʻilo ʻoku moʻui ʻene ʻamanaki. Hū ʻi faʻitoka, puna ki he taʻeʻiloa. Uē, ne aʻusia e moʻui taʻengata ʻi he ʻaloʻofa pea mo e kelesi pē ʻa e ʻAfiona Sīsū Kalaisi. Mau tuku atu e maka ni kiate koe. Fai hono tāpuekina mai ʻa e ngaahi tohi ʻoku tohi he maka ni. Ke lea mai ʻa e Laumālie ʻo e tohi kiate kimautolu. Ne fakalotolahiʻi kimautolu. Fāmili, kaungā pilikimi, kaungā maheni. Ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate kimautolu ʻa e meʻa ʻoku mahuʻinga taha. Ke mau maʻu ʻa e ʻAfiona Sīsū Kalaisi ʻi homau loto. Tokaki ia heʻemau moʻui fakafoʻituitui. Pea mau pipiki ki hoʻo folofola he ko e moʻoni ia. Taki kimautolu ʻi taimi, pea ʻave kimautolu ke mau tūʻuta ki ʻitāniti. ʻEiki, mau fakafetaʻi atu kiate koe. Fakafaingamālie e tafaʻaki kotoa pē kae lava ke fakakakato e ouau pea mo e fatongia ʻi he potu ni. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio. Ko hoʻo folofola ʻe ʻOtua. Tāpuekina ʻe homau ngaahi loto ka mau ka mātuku pea mei heni. ʻOua naʻa ngalo e meʻa. Tuku mai e kau fusi maʻamautolu. Taha pē makatuʻunga. ʻOku taha pē ʻa e folofola ʻoku moʻui. ko koe Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau lotu ia ke ʻaʻau ʻa e lāngilangi pea mo e kolōlia, fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Kau he toenga e polokalama he ʻaho, ko ʻemau lotu ia ʻEiki ē, fakakakato pea fai hono tāpuekina ʻe he ʻAfiona pea mei langi na. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ho huafa Sīsū, ko koe homau Fakamoʻui. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tāpanekale tuʻu maʻu ʻi homau loto kotoa pē he houa ni pea ʻo nahili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo aofaki. Ke u fakatulou atu he tala fakatapu kakato ʻoku tonu ke tā mo au ke fakakakato atu ki he tala fatongia ko eni. Fakamālō lahi atu ki he faifekau taki, ongo faifekau pea mo e fatongia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he siasi, kau ʻaʻahi pea mo e kaungāmaheni kuo tau kau fakataha he ʻaho fakakoloa ko eni. Kau fakafofonga atu pē ʻa e uitou pea mo e kiʻi fānau, ʻa e fakamālō lahi kiate kimoutolu. ʻOku vela e ʻaho, ka ʻi he tauhi ʻOtua lelei kuo mou fai, tau kaungā kau ai he malaʻe ko eni he ʻaho fakakoloa. Ko e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa ʻi he ʻaho ni. Ko e fakakakato e kiʻi fatongia ni. Kole atu, ko e ʻosi pē ko eni, pea mou tau meʻa atu ki he ʻapi ko Fetuʻupongipongi, ʻoku teu ai ʻUluiki, Pekapeta, pea mo e fānau, pea mo e fanga mokopuna kātoa. ʻA e kiʻi konga meʻakai ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ʻaho fakakoloa ʻi he manatu melie ʻoku fai ki he faʻē ko eni. He ʻaho fakakoloa ʻoku tau ʻi ai. Ko ia ʻoku ou kole, ka hili pē pea mei heni, fakamolemole, tau meʻa atu he ʻapi ko Fetuʻupongipongi, kuo teu mei ai ʻa e uitou, faifekau Titali pea mo e Talitali, he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻa e kiʻi meʻatokoni, ʻe fai mei ai ha maʻu mālohi, hokohoko atu e fononga. Levele Vaelea, mālō ʻaupito. ʻIo, kātaki fakaafeʻi atu e tangataʻeiki faifekau sea ʻo e Siasi Tokaipola ʻia Kalaisi, ʻe kau faifekau, pea ki he fāmili, ʻo kimoutolu kotoa pē, ke ʻai muʻa haʻatau ngaahi ʻīmisitā he maʻu fakamanatu ko eni, ʻe ʻalu ai ʻa e ʻaho ʻe ʻikai toe foki mai. Mālō. ʻIkai ha meʻa ke fakatataua ʻa e ʻofa liʻaki. Paula, ʻio, ʻio. Manatu ke tau ʻalu. ʻIo, ʻoku, ʻio.